Bangkok Golf Center Premium Indoor Golf Driving Range ตั้งอยู่ใจกลางเมืองสุขุมวิท 31 ตึก RSU ชั้น 5 โทร 02-259-6086 ท่านผู้ชมครับกลับเข้ามาอยู่ในช่วงสุดท้ายครับซึ่งผมก็ยังอยู่ใน Bangkok Golf Center เหมือนเดิมแล้วก็โหเขามีเครื่องมือมีสถานที่สำหรับการฟิตติ้งอย่างดีเลยมีเครื่องแทร็กแมนแล้วก็มีก้านให้ลองเยอะแยะไปหมดแล้วก็อยู่กับโปรเอ็มกับนิกเหมือนเดิมครับผม โปรเอ็ม this is Nick ครับผม Nice to meet you. he's a fitter here and so Nick Pro M is a former Asian Tour player Okay. okay so the iron that he's using right now is the blade one we already Muscle back. practicing at Okay. the first section and we're curious we want to know if you hit in the different head design is it going to be better Only one way to find out. yeah all right so we building the club two club Yeah, so I have built already the AP2 Yep. when I talked about it earlier, Okay, and then the other one. I've built X2 Hot. This is a traditional cavity back iron. Mm-hmm. A lot of perimeter weighting, easier to hit, more forgiveness, and we should see a difference between ball speed between the three clubs. let him hit his own iron first and we see the number Yep, absolutely. We're gonna have him hit the MB first, his muscle back blade, and then we're gonna have the AP2s, and then we're gonna have the X2 Hot. โอเคพี่เอ็ม โอเค ตีตีเหล็กของตัวเองก่อนแล้ว ได้ ดู ครับ ตัวเลขว่าต่างกันไง ได้ครับผม All right, so how's the number and okay, so those two swings, we're gonna look at club head speed and ball speed. Okay, so these two are gonna be based on performance. Okay, the first one, yep you swung 93 miles per hour, pretty good, Yep. swing pretty good. 128 ball speed. Yep. Okay, and you carried 181. yep Okay, not bad. Is that your normal ปกติ length? yep Okay. ปกติตีเหล็ก680 180 ตีไกลไปเปล่า 180 180? Yep. Okay. Normally. So 93 again, consistent, 93 ball speed, Yep. or swing speed, and then 125 ball speed compared to 128. Okay, so your first one was 128, yep your second one, 125. So of the two, which one did you hit better? Of those two shots? ลูกหนึ่งกับลูกสองอันไหนตีดีโดนเดียวกัน ลูกแรก first one First one. Okay, so you missed hit yep the second one, Yep. and you lost 3 miles per hour. อ้าว Okay, he so lost that's 7 yard right for a total yeah, 175 compared ถ้าแค to รี่ basically 182. So you lost 7 yards. Yep. So that's at least 10% for it's about 6% you lost Yep. on your shot I know. because you mishit it. So ตีโดนกับไม่โดนต่างกัน7 หลาพี่ 7 หลา โอเค okay, so now we're gonna hit the AP2. โอเค โอเค Okay, which is the next model as going towards the forgiveness side โอเค of clubs. higher the shaft spec is pretty much the same one with his old one All three should be pretty similar. okay Okay, so now we look at those 3 shots. มาดูตัวเลขกัน Okay, so this was the second shot you hit was the best one of the 3. Yep. Okay, you swung 1 mile per hour slower. Your ball speed dropped Yep. 6 miles per hour, อ่าฮะ and your carry is 167, 10 yards shorter. อ่าฮะ So on a fitting perspective, you hit your iron better. I mean, whether it's you're fitted for that iron, whether this iron is not fit for you, the lie angle's off, the shaft might be wrong for you. All these traits, variables that I look at, what during a fitting, I take into consideration. Okay, this particular iron compared to yours, if I can't beat it, then obviously your iron is going to perform better, right? I'm strictly performance. So obviously this one's going to be, it doesn't perform as well. So we'll look at the X2 Hot. เออ Ripped. pretty straight Not bad. All right, hit another one.
ripped. Okay. So we have some interesting numbers here. Okay. So we have your first one. Yep. Okay, your very first one. 90.7 swing speed. Okay, that's almost 2.5 miles per hour slower. Yep. Okay, you got 128 ball speed. That's 3 miles per hour faster. Yep. So you swung slower and you got faster ball speed. อ๋อ Okay, and you carried 185 Yep. compared to 175 on your first shot. yeah. So in just one swing, you got 10 extra yards. yep. Okay, so now we go to the next one. Whether you're getting used to that club, getting Yep. used to the weight, each club I give you is going to be a little different. Okay, so now the second swing felt a little more comfortable. You swung a little harder. Yep. Okay, closer to what you were swinging yours with. 132 ball speed compared to 125. Yep. 7 miles per hour more. Now, mind you, every mile per hour ball speed, Yep. you get 2 to 3 yards distance. Yeah, assuming we get the spin rate right. เฮ้ยโปรเอ็มถ้าอยากตีไกลหน่อยต้องเปลี่ยนหัวเหล็กกันนะ โหเหล็ก6ได้195เอางั้นเลยนะ เอานั้นเลยเอานั้นเลย อือฮึ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าโปรเอ็มในฝีมือระดับโปรเป็น ครับ ไง ผม ลองแอมบ้างไหม ลองแอมบ้างดีกว่า มีแขกรับเชิญมา ดีเลยวัน เดี๋ยว นี้ สวิตช์เชิญแขกรับเชิญมา ดีมาก โอเค เอาละครับท่านผู้ชมมาลองอีกคนหนึ่งบ้าง เดี๋ยวเราตักโปรเอ็มออกไปก่อน เป็นโปรแล้วตีเสร็จเรียบร้อยออกไปก่อน คราวนี้เอานักกอล์ฟสมัครเล่นมาลองบ้างนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญครับคือคุณต้นนรนองค์ครับคุณต้นสวัสดีครับ สวัสดีครับ Nick this is ต้น he is a guest of our show So, nice to Hi. meet you. ต้นปกติตีแฮนดิแคปประมาณเท่าไหร่ครับ ก็ปลายฮะ20ปลายครับ 20ปลายๆแสดงว่าก็ประมาณ90ปลายๆ100อะไรอย่างนี้ป อ่า กติตีกอล์ฟบ่อยไหม เพิ่งจะเริ่มกลับมาตีบ่อยๆครับ โอเค ก็เริ่มลดสกอร์มาได้นิดหน่อยครับ โอเคเหล็กที่ใช้ปัจจุบันใช้เหล็กอะไรอยู่ เหล็กที่ใช้ล็อกเก็ตบอลครับ Rocket ball เทเลเมต Okay, Nick, he using the rocket ball irons right now. But today we have three different kinds of iron, which is the blade 1 14 Yep. and AP2 and Callaway. Yep. Well, first we're gonna do the same. Okay. With them, we're gonna have them test the 14, เอาละ and then we're gonna test the AP2s on the next 2 hot. โอเคท่านผู้ชมครับ ลองให้คุณต้นตีเหล็กเบรดก่อนครับว่าแล้วเดี๋ยวดูตัวเลขครับว่าจะออกมาเป็นยังไงครับคุณต้นตีตัวดีไหมครับลูกแรกชอบไหม ก็รู้สึกโอเคฮะดีดดีเหมือนกัน โอเคเขาตีลูกหนึ่ง sounds kind of like a little bit behind the ball So those two swings right there. So we'll look at the first one. I think the first one was your best one. okay Yeah, first one's your best one. A little to the right. You know, again, there's always going to be that swing variable. Club head speed's 82.8. Your ball speed is 112. Okay, so and that carried you 146. Now it did tail out a little bit, so the carry is going to be a little different. Once you straighten it out, you know, it should go a little further. But these are the two numbers that that I'm going to be looking at when we go through the other irons. So we'll want to try and keep that same club head speed, and we'll see the difference in ball speed. All right. So let's have you hit the AP2 now, okay and see what the difference is with that. how about when he mishit the iron the numbers Yeah. So when we look at the next shot. yeah So 82 miles per hour. So he swung about a half mile per hour, which is not too much of a difference. Yep. And we got 90 ball speed compared to 112. So he lost 22 miles per hour ball speed. Yeah, because he missed it. because of the blade, right? Okay. So it's more for, like you said, softer feel and maneuverability as opposed to forgiveness. how about distance the distance Distance 156 on his first one, and 110 his miss 110. 40 yard difference. 46 yards, yeah, 46 yards Okay. difference. So, and that's very punishing when you're trying to improve your score. When you miss hit it, you know, you lose 40 yards. That's huge. You know, it's, Okay. it's huge. So we'll look at the AP2. yep that sounds pretty good Okay, hit one more. okay last one is not that good clean contact Not in contact. Yeah. So we'll look at our first one and then compare it. Okay, so our first one, 82 miles per hour, really similar with the first one. 117 ball speed. Okay, 117 compared to
112. So you swung, or you got 5 miles per hour more ball speed. Okay, performance-wise, you're getting more out of the club. Okay, and you carried 156 with the blade, and you carried 168 with the AP2. Okay, immediately gained 12 yards just on the iron hit, and a lot straighter too. Okay, there's obviously, again, we're gonna have a swing variable in the equation, but consistency is huge, right? We want to be consistent in the golf game. So if we can find an iron that gets you more ball speed and more consistent, you're gonna play better golf. And this one shows numbers-wise, you're getting a little better. So your second shot, you mishit it, 86 miles per hour. So you swing a little harder. I don't know if you want to try and jump on that one. But you got 96 ball speed, so you definitely dropped. But you're still consistently straight, right? You still hit it, you still missed it straight, and you still carried 124. So again, that's still, I mean, it's still 40 yards. But we look at the direction of the miss hit too. I mean, if it's short, it's short, right? But we want it straight. Short and straight is a lot better than short and cricket, right? So we want to have a straight miss. Okay, so that's pretty good. That's not bad. Definitely better than the 14 blade. Wow. Okay, pretty good. Not bad. Not bad. Okay, so based on those two swings, for the first one, we look at club head speed to make sure you're swinging consistently. Okay, so 82.6, perfect. You're swinging 82.5 the first one, so that's good. 115 ball speed, so it's about very similar to the AP2, not as much, but you're losing a couple, so that's where we see the difference in carry. Okay, so you got 117 with the AP2, it's a couple miles per hour, and you get 5 yards shorter on the carry. Again, pretty consistent, a little cut compared to the 14 blade, right? You flirted it pretty good to the right. This one isn't bad, a little cut, 162. Okay, your second one, 82.7, so you're definitely consistent with the club head speed, okay? That's solid. 112 ball speed, so you mishit it, okay? So you didn't catch it all that as well. But it's not terrible. Okay, you only lost 3 miles per hour on a miss hit, and you still hit at 162. Let me summarize. So ของคุณต้นเนี่ยเวลาตีเหล็ก Callaway กับ AP2 เนี่ยสังเกตว่าการชดเชยดีขึ้นแล้วก็สม่ำเสมอมากขึ้นลูกไม่หลุดขวาหลุดซ้ายมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งระยะทางไม่เสียมากขึ้นอย่างที่คุณต้นตี X Hot 2 Callaway อันที่2เนี่ยโอ้โหลูกไป 162.8 กับ 162.2 ทั้งที่ตีไม่โดนเต็มทั้ง2ลูกคือมีลูกนึงโดนดีอีกลูกนึงโดนไม่ดีแต่ระยะทางเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนักเมื่อเทียบกับเบสอันแรกที่ตีโอ้โหตีโดนกับไม่โดนต่างกัน40หลาคุณต้นso Nick we clearly see that the type the different head design is affect the ball flight is affect the game of golf. Absolutely. Yeah. Technology has come a long way the last few years. Yeah. And we see once we get into different types of models, we truly see the difference from the blade to the player improvement iron to the true cavity back. Okay. And performance is definitely one of those that has become more of a higher trait and that people that thrive, that go for than shot shape ability. Okay. ท่านผู้ชมครับเรียกได้ว่าเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าตีเหล็กแตกต่างกันแล้วก็ผลงานก็แตกต่างกันไปด้วยครับวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากครับทั้งสองท่านเลยนิกที่มาช่วยให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องการดีไซน์ของเหล็กที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็คุณต้นนะนองครับที่มาเป็นแขกรับเชิญกับเราวันนี้ครับขอบคุณทั้งสองท่านมากนิก thank you very much today and do you have something for the guests as a representative of Bangkok Golf Center? I do. To show our appreciation, we have a free membership to Bangkok Golf Center, so we can keep working on the game. Thank you. And improve. Thank you. All right, no thank problem. you both of you. เป็นไงบ้างโปรเอ็มหายคล่องใจไหม หายคล่องใจเลย โอ้โห เราได้ลองตั้ง3ใบ ใช่ เพราะว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยอาจจะมีคำถาม ครับ เพราะว่าเป็นโปรเนี่ยลองเนี่ยยังไงก็ตีได้ เราเลย เชิญเมเจอร์ เชิญมาเลย ใช่ไหม ทาง Facebook ของเรานะ แล้วก็นี่เราเริ่มจะเอาส่งผู้ชมทางบ้าน
มาร่วมกับเราแล้วนะ ใช่เราก็อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านนี่มีส่วนร่วมกับเราครับ ใช่ครับ การทดลองเพราะ ใช่ ว่าบางทีเราลอง เดี๋ยวเขาก็มีคำถามหลายคำถามว่าแบบโปรลองแล้วโอ้โหยังไงก็ดี ใช่เอาแอมมาลองเลย แอมมาลองเลย คุณต้นนี่เห็นได้ชัดเลยนะว่าโอ้โหอันแรกเนี่ยตีแบบแทบไม่ไปไหนเลย ใช่ พออันที่ 2 ตีปุ๊บโอ้โหชดเชยได้ดีขึ้น ใช่ ยิ่งอันที่ 3 ยิ่งดีขึ้นใหญ่เลย ใช่ พวกเอ็มก็เหมือนกัน ใช่ของพี่เนี่ยพอเป็นไบเบสเนี่ยของพี่มันฟิตมาอยู่แล้ว อืม พี่ก็เลยรู้สึกว่าตีได้ ใช่ ควบคุมระยะได้ดี แต่เตียสุดท้ายดีนะ ดี อืม แต่ว่าพี่ก็บางทีถ้าสมมุติว่าเราคำนึงถึงระยะ อืม พี่แบบอยากได้ระยะ พี่ก็จะใช้เหล็กแบบนี้แหละ อืม แต่พอเสร็จปุ๊บพอเราไปเล่นเนี่ยเราก็ต้องแบบใช้ความแม่นยำมาก ครับ ขึ้น ครับ ใช่ไหมเพราะเราเป็นแข่งขันอะไร ใช่ก็ขึ้นอยู่กับโจทย์ของแต่ละคน ถูกต้อง ว่าอยากตีไกลขึ้นหรืออยากตีแน่นอนขึ้นอะไรก็แล้วแต่เลือกใช้เหล็กให้ถูกต้อง ใช่ โอ้โหโปรเอ็มแต่เรียกได้ว่าวันนี้เราอยู่กันที่ Bangkok Golf Center นี่เขาอุปกรณ์เขาครบจริงนะ ครบครันเลย โอ้โหหยิบเสียบอยากลองอะไรเสียบลองอ เลย าย กไประเบิดสายมาก แล้วต้องบอกว่าที่โรงเรียนเขาก็แบบมีพื้นที่ครบว่าจะระเบิดทรายจะพัดจะสอนอะไรก็แล้วแต่ มีหมด ซึ่งเดี๋ยวรายการเราจะกลับมาอีกแน่นอน ใช่ครับผม นะกลับมาทำเรื่องตอนอื่นลองติดตาม ครับผม แต่ท่านผู้ชมก็ลองเข้ามาได้นะครับ ผม แน่นอนก่อนจากกันไปโปรเอ็ม ครับผมฝากไว้ Facebook ครับ อืม ไปเซิร์ชหาคำว่าขับฮันเตอร์ครับ ใช่ แล้วไปกดไลค์แล้วก็มีคำถามมีอะไร ส่งเข้ามา เราได้ หรือเราอาจจะคนไหนถูกใจเชิญเข้ามาด้วย เดี๋ยวเชิญมาเลยครับ โอเค ครับ อย่าลืมติดตามชมรายการนะครับ ทุกวันอังคาร 20:30 น. ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ Better Club ไม่ได้กอล์ฟ สวัสดีครับ